Despalabrar, retorcer, balbucear, gritar, agitar, roncar, tragar, inflar, vaciar, llorar, trabucar, estirar, repetir, acelerar, dilatar, descomponer y o reconstruir léxicos, sintaxis, onomatopeyas y demás. Dice Fátima Miranda. Eddie J. Bermúdez dice: despalabrar como desenterrar del silencio la rosa que clava sus espinas en la voz, las esquinas de la voz. Coz, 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 acoces, acoces, coz, coz, coz. Tampoco yo sé cómo explicarlo esta vez. Reflexión. Reflexión. Leer en letra alta, a viva voz, a viva letra, a vivo verbo, a vivo verso, a reverso, a en vez, a verter el verso en los vertederos, a tumba abierta, tom que tom, tomba que tomba, tromba tras tromba, tumba tras trunda. Y entonces, vosotros, la voz, abofeteando la bofetada, plas, y voceando, ay, coz, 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 acoces, acoces, coz, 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 enhebrando los silencios, los sueños, las sombras, la tiniebla, el olvido, el hilo, la hebra, deshilando los cimientos, los escombros, los rincones, las ensoñaciones, los suburbios, el río de gente, el enebro y su labranza, y su labranza, y su labranza, añoranza, añoranza, la rima zafia, trazad la aspereza, despertad, despertad, cicatriz, cicatrices, brindas de existir, costura, fragor, oquedad, desmembrar, desmembrar. No soy ajeno al aguijón, a la pulsión, a su pulsión, a la pulsión del aguijón. Rima zafia, rima zafia. No soy ajeno a la asociación de escamas que encarnan cómo se encarama el carno, la carne al verbo, rabudo, obsceno, obvio, obsesivo, obstinado, absento, obscuro, obstáculo, alambre, calambre, urdimbre, raigambre, sed. ¿Qué origina el orín del poema? La palabra no teme a la palabra, sino al texto, dice Edmond Javert. Eddie J. Bermúdez dice, no el texto, sino su textura. Así, amarrado, quebrado, ausente, anclado en vuestro pecho, desprovisto de voces, donde esconder el cadáver que vocea en mí, coz, coz, acoces, acoces, desorientado en los límites del espejo. Así, soy capaz de escupir en la vulva de la sílaba que es signo, para negar los títeres que lo dirigen al abismo. Putísimo verbo, putísimo verbo, putísimo verbo. Con el llanto viene la voz, luego la palabra. ¿Son lágrimas o alguien se ha olvidado de limpiar el espejo? Inflexión. Reflexión. Me importa una mierda de dónde soy, me importa 3 y seguro 100, 100 o 100 que sea de aquí, de allá, de acá o acullá, aquende o allende o del más acá. Si soy poeta, soy extranjero. Si he de ser, soy poeta. Y luego, artista, descripción, rea, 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 rea. Responsable empresa anunciadora, realquila el vacío, realquila el cuerpo anquilosado, kilos de dólmenes, kilos de kikirikis, kilos de kikirikis, resistiendo al borde del abismo. Reflexión, reflexión. Mande un SMS con la palabra inacción al 5555. Repito, inacción al 5555. Oiga, ¿le habla usted? Envíe un SMS con la palabra inacción al 5555. Se lo repito porque parece que no se entera. Al 5555. Inacción. Envíe. Ahora. No espere, no sea tonto. Entrará en el sorteo, ya sabe, 5555. Inacción, en SMS, señales de humo o como sea. Oiga, oiga, haga algo, coño. No sé, envíe un SMS, aunque no sea con la palabra inacción. Y si no, descárguese el politono, haga algo, coño, enviando coño con la inacción al 5555. Los punkis con los pijos, los mods contra los rockers, los comunistas contra los fascistas, los hippies contra los monógamos, pero los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas, los subnormales
contra los superdotados, los hedonistas contra los espartanos, los oráculos contra los físicos, los analfabetos contra los premios Nobel, los proxenetas contra los curas, los pederastas contra los niños, los policías contra los manifestantes, los mentirosos contra los sinceros, pero los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas, los moralistas contra los nihilistas, los madridistas contra los culés, los catalépticos contra los histéricos, los delta contra los manantiales, los astrónomos contra los agricultores, los verdugos contra los ejecutados, los ancianos contra los fetos, Tarzán contra los teoporosis. Pero los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas, los vinilos contra los MP3, los linajes contra los huérfanos, los leprosos contra Isabel Presley, los calvinistas contra los calvos, los anacoretas contra los filántropos, los médicos contra los chamanes, los condones contra los embarazos, los anarquistas contra los monárquicos, los fumadores contra la fotosíntesis, los criados contra los amos, los ciegos contra los ocultistas, los lentos contra el hard techno, los ajedrecistas contra el parchís, los monólogos contra los epitafios, los genetistas contra los animistas, los burgueses contra las hamburguesas. Pero los poetas contra los poetas, a la voz contra los poetas. Los fumadores contra la fotosíntesis, los criados contra los amos, ya lo hemos dicho y sigamos más adelante todavía. Las bien queridas contra los mal follados, los transeúntes contra la Fórmula 1, los vecinos contra las grandes vías, los héroes contra los heroinómanos, los raperos contra los monjes gregorianos, los licántropos contra las pastoras, los teleoperadores contra los masajistas, los talentosos contra los políticos, los talentosos contra los políticos, pero los poetas contra los poetas, los Estados Unidos contra el resto del mundo. BSCH, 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 bombardee, BSCH, bombardee, BSCH, bombardee, Banco Santander, bombardee su centro histórico, bombardee su centro histórico, bombardee su centro histórico, esporte como alemán, los años de la periferia, las calles de la periferia, bombardear, BSCH, basura esparcida, su mano perdida, buena bonita mano, mano real, verdadera, bombardeada de periferia, bien buena ganga, vengan dos manos, oferta del día, dos manos días, bien bombardeadas, roe. Roe, buenos créditos humanos, buenos sabrosos créditos humanos, su buen sabroso humano acreditado, buenos sabrosos humanos de saldo, sin corazón, sorteo especial de corazón de primera, certificado, BSCH, bombardee y certifica, suena el tin, botín, rebotín, tenga botín de rebotín, por rebotín receta reforma, por rebotín receta reforma, por rebotín receta reforma rebora, por rebotín receta reforma reboral, bora labora, relabora, reboral bora labora, relabora, rabo oral, oh rabo alemán exportado, oh rabo alemán finanzado, oh rabo alemán bien trempado, oh rabo alemán exportado, es Reder, BSCH elabora, BSCH certifica, BSCH
BCCH bombardea, bombardee, Banco Santander Central Hispano, bombardee, Banco Santander Central Hispano, labora el rey recetado, su maceta, labora el rey recetado su maceta privada, labora el rey recetado su maceta privada en estado de gracia, el rey labora, bora, el rey labora, bor, el rey labora, bor, bum, el rey labora, bor, bum, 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 el rey labora, bor, bum, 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 bor, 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 bum, borrabo, bor, bum, borrabo, bor, bum, borrabo, bor, bum, borrabo alemán, bor, bum, borrabo alemán, bor, bum, bonrabo, bor, bum, bonrabo, bor, bum, mal rabo. Es posible que se erosione esta erección de balbuceo que más tarde quizás sea poema o piedra o barro u hombre. Las puertas, los ataúdes, las sepulturas, los nichos, los ángulos angostos, los ángeles angulosos, los aludes ahogados, el borde, el labio, el margen, el renglón, la esquina, el recoveco, tiempo vertical, verbo revelado, un borde, un labio, un margen, un renglón, una esquina, un recoveco, un escaqué, que no uno, sino ninguno. Cabe sin más revolverse en el lenguaje como la pocilga que es. Cabe sin más revolverse en el lenguaje como la pocilga que es. Una de cal y otra de arenal, una de cal y otra de arenal, una de cal y otra de verbo, una de cal y otra de verbo. Uno, lo vertebral como lo verbal. Quebrar, quebrantar la ausencia, fusión de la hebra con la errancia, enhebrar, por lo tanto, errar, perseverar, errar, fusión de Perseo en la errancia, per se, sed. Dos, lo verbal es igual a lo vertebral, aludiendo a lo vertical, verticalidad. El destino del poema es siempre el final de la página, a pesar de su transcurso horizontal, desarrollar el horizonte, desandarlo. El poema es vertical, el poema es vertical. La noche da luz a la luz, al baladre con todo. Desgarradura, anécdota, eclesiastés, Figaro foie, bisagra, foie gras, palabrazo, zozobra, sobra esta zozobra, sobra tanta Zaratustra y tanta metafísica, sobran zaurís buscando la vulva del poema, tanto zarandeo, sobra tanta polipoesía, tanta poesía de la conciencia, tanta poesía de la experiencia, tanta poesía visual, tanta poesía visiva, tanta poesía vacía, a las tarzas, como a la hoguera, como a las barricadas, el agujero nos llama, a las tarzas, recoged vuestros ojos de la fotografía, que se os olvidan, reflexión, inflexión.